Гьелда ккола Ибну ГӀатаиллагь ал-Искандарияс ХӀикамалда бицулеб бугеб: «Ал-агӀмалу», гӀамалал, «суварун къаиматун», суратал ругила эхетарал жал, исламияб диниял гьарулел гӀамалал, «ва арвахӀугьа», гьелъул рухӀги, «вужуду сиррил ихласил фигьа», гьелъулъ хӀакъикъияб ихлас, ракӀбацӀцӀалъи чиясул букӀи буг. Гьеб ракӀбацӀцӀалъиги дица ракӀбацӀцӀад гьабуна абун кӀиго нухалъ, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака» абун гьеб хӀасуллъуларо. ХӀакъикъаталда гьединал чагӀи имаму Гъазалияс ИхӀяалда жанир цинги мутасаввифаздан ккарал гӀадамазсан рикӀкӀунелги руго. Гьеб ккола Аллагьасде унеб нух, захӀматаб нух, жиндилъ мужагьада, напсалдехун рагъ бай чиясул къварагӀулеб. Вегун бусадаги, телевизоралъухъ балагьун чӀумалги тӀамун чек цӀезегӀан кваназе кванан, кивхъо Аллагьасде щулев, кидавцин щулар. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда Рамазан моцӀ батӀалъи гьечӀо, хӀеж батӀалъи гьечӀо, гьеб ккола инсанасе Аллагьас жиндилъ фуюзатал гьарураб заман, нилъеца жиндасан пайдаги босун, дальше абухъе нилъ хӀалтӀизе рукӀизе. Ва нилъеца гьеб заманиялъ пайда босунгутӀи лъала Рамазан моцӀ ун хадуб. Мисалалъе босани, цо чияс лъикӀа хӀалаласа машинаялъул бак цӀезабулеб бу, 95 тысяч бищун лъикӀа бензин долъул заправить гьабун хадуб хӀалтӀулев гьечӀо, щиб пайда бугеб гъолъул? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъер гӀамал Рамазан моцӀ индал загьирлъула. Нилъ руго гьабсагӀат Рамазан моцӀ абулеб больницаялда лечение гьабулел. Ва больницаялдаса къватӀив виччараб заманиялъ цеве гъуве жаниве ухъе, рекъавги вугунани гъов, гъуве жаниве ухъе, гӀинкъавги вугунани гъов, гъуве жаниве ухъе, бецавги вугунани гъов, гъосие гъоб больницаялъ щиб кьеле, кьезе жо бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Нилъеца гьаб щиб бицулеб, ракӀ унтун, нилъеца гьаб исламияб диналъе гьабулеб бугеб жо бихьун. ХӀакъикъаталда нилъ ккола динияб цӀаралда, диналда тӀад издеваться гьарулел гӀадамал. Рогьо букӀинарищ гьабщина ахӀи-хӀурги нилъеца Рамазан моцӀалъ гьабун, гӀидалъул къуялдаса хадув довго лъабго херав чи мажгиталда рогьалил какда вихьизе. Киб хадув лъеберабго къуялъ нилъеца бикьараб пулавалъул асар бугеб, киб доб нилъеца ралел рукӀарал тарахӀазул асар бугеб, киб доб нилъеца гьарулел рукӀарал вагӀзабазул асар бугеб, киб доб нилъеца бицулеб букӀараб араб, кинаб гӀиналасан, кинаб гӀиналасан къватӀибе араб, гьеб мехалъ кьола нилъее къимат. Гьеб жакъа къуялъ бусурбабазе къварагӀараб жоялдасан ккола ревность, гъират. Гьеб гъират бил умуго, букӀани кванидалъун букӀа гъоб, квен шубагь-хӀарамаб кколеб букӀун, букӀани инсанасул тарбия гьечӀолъиялдасан букӀа гъоб, букӀани гъоб инсанас цинги цӀалараб гӀелмуялъул баракат гьечӀолъиялдасан букӀизе те гъоб, баракат гьечӀого цӀалун, букӀани гъоб цӀар букӀун гурого, жиндир илагьияб сулукияб нухалдасан щвечӀеб натижаялдасан букӀизе те гъоб, гьеб кинабго данде къан равняется бачӀула нилъ лъикӀаб хӀалалда гьечӀин абун, гьезеги гьечӀох. Загьиралда балагьидал Дагъистаналъул халкъ бу кьекьерал мажгиталги, кьекьерал мадрасабиги, жиб-жиб лъагӀалица риччалел выпускалги, амма жанире балагьараб заманиялъ «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун.